Alerjik hastalıklar, özellikle alerjik nezle, burun akıntısı, hapşurma, kaşıntı, burun tıkanıklığı şikayetleri ileriki dönemde ne yazık ki geceleri burundan nefes alamayıp ağızdan nefes almamıza yol açar. Ve özellikle geceleri ağızdan nefes alan hastalarda belli bir süre sonra tekrarlayan faranjit, kulak iltihabı, sinüzit ortaya çıkabilir. Bunlar için de diğer şikayetlerden biri de horlamadır. Horlama bazen alerjik hastalıklarda çok ciddi sorunlar yaratabilmektedir. Geceleri özellikle ağızdan nefes almaya başladıktan sonra hastaların bir kısmı horlama, bir kısmında ileri seviyede uyku apne dediğimiz uykuda nefes durması şikayetleri başlayabilir. O yüzden alerjik şikayeti olan hastaların ileride horlama şikayetleri olabileceği ve horlama şikayeti olan hastaların da bir kısmının alerjik olabileceğini mutlaka göz önünde bulundurmak gerekir.